Galerit, mon oplustri va rendre teurel pel vent nous. Sport en olvreton et diba ou en amzer you koussa. Pas blige don tadou a halianet. Pilla a romanet ganto. Ah! Bon, là an dor geier tot na gel. Geier be brudet gant daouvrezelour anved mad en ar vorek. Hag an tudal ive. E fin an trifervet kanvet hag ederou an nantek vet da var e ar geltomanet hag ar romanteles e tiwan as moj an androuizet bodet trodro d'un dolben da brezegeni pe gwasor roi da aloub tud a lonet do douei. Gant Balzac ez eus koz eus templou androuizet. Victor Hugo a l'art de spelvan Karnak in monument chou keltiak drôle à Tinval. A Tudal, Desquebras, vel Cambry pe Chateaubriand, ave levezon vei gant ar mojenouman, hag ave kavet en o skridou pe en o roman chou. Guire e choc'hoc'h ar mojenou keltiak eget ar ronchinou poblek e Breiz, la mazo kozato deus koriganet o chom dindan ar pelvanioù gant on ne beut pezou aou. Red e neus mojen ar geltet e pat pel c'hoar betek an nantek vet kanvet. D'ar poenze e voe dislavaret gant an arkeologouriad modneve. A gint da zisplega voe ket ar geltet a voe koz. Kalz kousor voe ar monument chouzei, besavet en amzer an neolitek, mil vedou a breton. Stern e bet an em gant betek fin an nantek vet kanvet etre a re a zivene an eil jonj pe egile. Me hiou e sur an trao, neket ar geltet ne saet ar pelvanou nag an tolioù mein, na marzin ar strobineller na Viviane. Saet voen bet da rout pler voen teret ar revaro, pler voe lerioù sak, pe pler voe harzou an douar ou ive. Hervez meno ar skiantourien ato. Ur vojenal da ziskar roi, tud zo a blij deo konta neus nemet e Breiz l'er ma ve kavet pelvanioù a tolioù mein. Gaoue vel jeus. Kavet ve deus outo e bro Japan, Indonesia, Korea, bro Brasil, bro Columbia, Afrika, hag en Europa a bez. Me guire e stang ar pezioù mein uel sanket badou ar Breiz me meustra. On daouvrezelour deus an ar vorek no deus gret man bet ban afer zen. Me blam deo ebe plantet don ar vojenman da peno an dud, ha ke sur e jo mo pel roi.